Vosik achiklo niphai 11 lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Longbui Timung LP School along KSA pen kahumri dam. Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Students Association, KSA, Bokajan District Committee dunmephu Sarmen Tisso, KSA Hidipi Head Branch chunbang Sarchingthur Hanse lapen ari sangho atum pen kahumri dam padolo. Kahumri dam ahut students lapen teachers atum pen chingki chethan pon. KSA pen kaningje pon ke Borjan havar school along kahumri dam pini pen pangcheng ponlo lapen nelitum school along tin along ta humri pado damji. Kahumri dam along komane lo thanbang atum methang asai cheklem pamemedet thek pon longlok le putangte alangphan sodak ingsai nangkokpo. Athe lo kacharli LP angdeng along pensi foundation pathirdun pame mate than pame nangji. Quality education kevanji along nelitum KSA asong pen lo thanbang atum aphan lang charidunji. Komatsi kethan pameme ma lake pangthekdun nangkokpo puta Sarmen Tisso pen ningje pon. Nelitum school visit labangke nelitum non het puli klembomlo sitame pining sengkan sitame nelitum chengpon-iklo. Labangke non nelitum kecheng pule put asachol labangke nelitum Longbui Timung LP School alongsi vang-iklo. Lasi non nelitum abangke kedamtang sitame quality education la aphuthak penang an ningjelo. Sitame ilitum kelangdun chari ave pulote laso quality education abang ningje nangke ma pu matha pensi nelitum visit lo. Lasi laso ka-visit along jongsi mane teacher do school kethanthe lapen a-time pen kedamde jongsi lason dokok pulote nelitum pen abangke sodak pen ingsai pusi labangso media chatai along pen pachini ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.